Byrja á að þakka fyrir boðið. Ég hérna er ekki með svona glærusýningu þannig að þið getur bara lokað augunum og hugsað eitthvað fallegt. Látið ykkur dreyma húnvanskar heiðar eða bara nefna það. Já, ég heiti sem sagt Jón Gíslason, bý á Hofi í Vatnsdal. Kona mín heitir Elína og við erum svona bara vinnum að þessu búi saman og ég svona kannski aðeins að tala um okkar bú og hvað við höfum gert. Það kemur kannski svona og það lýsir svolítið hvað, líka hvað ég vil rauninni framtíðar áherslu, allavega vil ég að mínar áherslur eru þannig að ég starfa eftir þeim og ég tel þær gáfulegar fyrir mig, það er ekkit endilega gáfulegar fyrir alla sauðabændur en það er það sem ég reyni. Ég ger ekki ráð fyrir að ég ætla ekki að breyta fjöldanum. Nú ég sem ekki fæntur uppalinn þetta hofi og kom heim í búskapin svona 84 eftir skólaust á Hólum. Við vorum við loðdýrarækt og sínu tíma erum daldið í hrossarækt og tamlingum. Einhver hafa kannski hér talað um stofasting konsert. Og já, í sambandi við tamlinga við byggum reiðhöll í haust. Loksis kom maður því í verk. Það er dásalegt að eiga hana, sérstaklega þeirra rignir. Við byggum ferðaþjónustu hús fyrir 12 árum. Ég var að ljúga ef mér hefði ditt í hug að reyna að halda þið fram að ég hefði séð fyrir þá þróun sem varð í þeim bransa, en það er afskaplega, kom afskaplega heppilega augnabliki fyrir okkur og nú er líka leggjum við út íbúður sem að fólitur mín í byggu. Við hugsaum það þannig að við vildum að byggja upp atvinnu heima hjá okkur í staðinn fyrir að reyna að sækja atvinnu annað því að það er svo sem kannski eins og allir vita að fólk lifir ekki á sauðfjárrækt einnig saman. Auk þess höfum við verið í Norðurlandsskógrækt og búin að gróðsett eitthvað 70.003. En sérst, eigin áherslur, það passar ekki það sama allstaðar. Nú, sauðfjárræktin, það hafði fjárskipti hjá okkur 1987, var skorið niður við riðu, riðan var landlagi í Vatnsdal og í rauninni þá hættu foreldrar mér í búskap og ég keypti 1990 kollóttar gimbra á Ströndunum, stóra sleggjur og síðan hefur svona svolítið reynt að koma kjöti utan á beinin. Fyrstu árin var ég nú svo sem ekkit mikið í sauðfjárræktinni, ekki miklu þunga en frá árinu 2006 þá byggðum við inn í fjárhús og þá höfum við svona sett aukið þunga í sauðfjárræktina, fjölguðum fjönn úr 450 í 650 plus og breytingur rauninni svo að ef við tek bara 2005 á frjósemin var svona í kringum 1,75, núna er maður komið fyrir að banka í 2 28 kíló eftir kindina, kannski komin í 33-4 núna, meðalvitt var 16, komin í 19, gerður 8, 4 í 10 og fita úr 6,2 upp í 7. Nú, í búskapum við leggjum áherslu að taka fé snemma inn á haustin og ríja það strax og ná fullum pening fyrir ullina. Ullin skiptir nefnilega máli, við fáum 80% á okkar ulli í haustaflokk og það þýðir það að við fáum 2 konur á kind fyrir ull. Sem að hefur sem sé gert vel á svolítið aðra miljón. Það skiptir máli, það er elta einhverju einustu krónu. Allt snýst þetta það og mér finnst allt og margir gefa skít í ullina og henda peningum út um gluggann, dittin og dattin og það er ágætt að mættu hans í margir líta aðeins nær og eyða peningum með sem að máli skiptir og hætta eða við vitleys í búskapnum. Og fengið tíma svona bara ennlega, ég þarf að gefa alltaf einhvern fiskimjöl og svo ræktum við bygg. Óskaplega gaman rækta bygg og gott veður í Vatnsdalnum og ekkert mála rækta bygg. Hrikkar aldrei uskina. Já, ég meina, ég er búinn að rækta í 12, 14, nei, 15 ára, það hef alltaf skoðið upp. Aldrei fengið minna 3 tonn á hektara. Þannig ég bara held þessu fram. Við höfum í nokkur ár yfir veturinn alltaf farin að sprauta allar aðeir með Tribovac bóluefni og ég er yngra fyrir með líf sem heitir Heptovac og þetta dregur úr afföllum. Það tekur fram sérstaklega þessu innlenda bóluefni sem var notað hér í gamla daga. Bara þetta koma fram svona. Nú við höfum, eins og ég sagði, við varum í loðdýrarektan, við eigum loðdýrahús sem við notum á sauðburði og við látum hún bera frekar snemma. Svona, það byrjaði að bera 1. maí. Helmingur nokkuð fyrir á heiðina, helmingurinn er í fjallinu fyrir á bæinn. Við tökum allt undan bara beint í réttum og við reynum að vigta hvert einasta lamb
strax. 13. september hef ég skrifað hérna, það svona mjög oft hýst á þann dag. Og hugsunin svo, allt sem rofið 40 kíló, það fyrir beint í sláturhús. Ég vil líka velja strax allar gimbrar sem ég get hugsanlega sett á. Það verða að vera 40 kíló á þessum degi. Ég ætla ekki að fara að sóna skoða einhver tíma seint og láta kálgimbrarna blekja mig. Það verða að vera stóra snemma. Því að við verðum að halda því bráðþroskan. Ég legg mikla áherslu á bráðþroskan. Og ég, rauninni, ég tel að ræktunastarfið eigi að snúast um það að lömb eigi verið á einn slátur hæf 130 daga gömul og þá á ég við slátur hæf þá á ég við að þau séu komin í 17-18 kíló. Þetta alveg hægt. Meðalvöktin ég meina, já, meðal aldurinn allir að segja. Hjá mér búin að vera, okkur búin að vera undanfærin ár svona einhverstaðar kringum 135 daga og ég vil bara geta að meðalaldur geti haldist á lömbin séu bara komin í 18-19 kíló. Og það ekkert óalgengt að lömb séu 22-23 kíló 13. september en undan bara almennilega mjólkulögnu á. Ég tel að allt og margir sauðabændur hafi látið þið liggja á milli hluta endur eftir tún því að allavega segi fyrir mig að stór hluti af mínum afurða aukningu kemur í gegnum betra tún, betri hey og bara betri nýtingu áburði. En svona aftur þessu það sem mér að ég get tekið undir flest sem Eiríkur sagði hér áðan eða jafnvel allt að í ræktunarstarfinu ég vil leggja gríðarlega áherslu á bráðþroskan og mjólkurlögnina og frjósemina. Við verðum að leggja aukna áherslu á þetta. Fá mörg kíló eftir kindýra með hóflegum tilkostnaði. Og í þessu náttúrulega sérstaklega móta sæðingarhrútana. Mér hefur stundum fundist að sæðingarstöðarhrútarnir það væri of mikið hugsaðum gerð og fytu. Og hitt hafi svona fyllt með. Ég sé enga ástæðu til þess að vera að taka hrútaðun og sæðingarstöðar þar sem að meðalutti ég að byrja inn á við 15 kíló. Nei, 16 kíló fyrir ekki því, eins og maður hefur séð. Og má segja þá frekar að kannski er betra er aukt sæti en illa skipað. Það alveg gott að sleppa því heldur að vera að taka svona hrúta eins og ekki eftir sem mál. Og er náttúrulega ekki taka hrúta ef látt blöpp. Leggja áfram auðvitað ákveðan áherslu á gerðina en fýtunan, mér finnst fýtan bara að vera í góðum málum. Ger ekki stort með það. Nú svo finnst mér varandi ull. Ég veist ullarmál á hvítum sæðingarhrútum ég algjör og ólustri. Það algjörlega tilviljuna kennt val, hvort að hrútar eru með ull í leitt. Emma getur væntanlega tekið undir það. Það svo skipti engu máli, það kemur bara svona með. Það væri nú allt í lagi svona kannski að henda einstökur sinnum út einhverjum alveg heiðgulum anskotum. Sem eru kannski ekki sérstakir en einu öðru liti heldur. Nú að þessu skeið tala allir búverusamninga. Það þú allavega... Það komið í kostningu og maður getur að hætta þrasu þá niðurstaðan verður einhver og hún bara svona næstu árin. Jú, krónan og fækja til skiptara og er vonandi fann að menna eyða orkunni í annað en að hugsa búvörusamning. Menn ættu kannski líka vonandi líka einbyrði fyrir að hugsa hvernig getur látið samningi virka fyrir okkur í staðinn fyrir að vera alltaf ergja sig á honum. Hvernig hann er. Ef ég myndi, ég hef verið reyndar gerna vilja svona að yrði gerð smávægileg reglugerðarbreyting Í framhaldinu að mér finnst ekki rétt að gæða sinni hverjastu fyrir OHP og fyrir klokka 4 og 5 séu jæfnar og annað á betra kjötið, en þetta nú smáatriði. Við áttum að tala framtíðar áherslur. Ég held að framtíðar áherslur allar hljóti að vera auka afur og kynnt og það bara eins og hefur komið fram hér í sérstaklega eins og erindinu hvað eitthvað reyða. Og 7 kg afur eikning á 500 kindur er 3,5 tonn. Mínútur, ekki bál. Höfðartölu búskapurinn, það láta maður merðinni, hann hlýtur að vera kominn á tíma orðið gamaldags. En nú sér það söðubú eru hins vegar á útleið, fólk þarf aðra að vinna með, hann líka erlendis. Það, hvað þurfum við að gera? Jú, við þurfum að bara finna alla leiði til að finna meiri pening og finna meiri tekjur heim á búanum. Við þurfum að vinna með afurðastöðunum og af því að við erum líka að leggja allt áherslu á gæðin. En svo aukna tekjur, við þurfum líka Við höfum alltaf elta þær að tala um kolefnisbindingu. Eitthvað er að tala um meira meira. Vonandi getum við haft eitthvað pening út úr þessu. Ég tel líka við þau að reyna að auka skógrækt. Ég þekki það eigin skinnið að það ekkert mála að rækta skóg og beita svolítið. Og ekki síst við þurfum að fara að bæta
við þurfum að bæta alltaf stöðugt umgengna. Það er alltaf að vera umgengnis átak í gangi í hver einstu sveit, alltaf. Og bæta ímyndina, meina við sjáum bara núna nýlega ófærð. Er það hinn hefðbundi bóndi sem að koma þar eða Gísli Uppsölum? Ég meina við þurfum að viðhalda þess alltaf. Sýna sveitinu þá virðingu að hún verði betri við okkar búskaparlok heldur en við tókum við. Og af því umhverfisátak það þarf ekki alltaf að kosta mikið. Það er aðalega spurningum enn að taka til. Og svona viðhaldi enda á því að segja sem einn ágætu maður sagði viðhald að þakleiki og þraskjöld kona kallar á viðhald. Takk.